أعوذ بالله. везина. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела шенах, Дала мукъалахь, Дела пайхамар, ай, аьшпаш вай дин зуькар. ЛадогӀчо ладогӀар мел, ойла йинчо ойла яр мел. Делера салам-салават Делан элчанна Мухьаммад пайхамар мел. Цул тӀаьхьа цуьнан доьзалш, асхьабаш мел. Делан элчанна бен беш устаз гӀоссо Ӏовдина, гӀоссо йина мел вай. Делан элчанна тӀехь богӀуш болу эвлияашна, шайхашна, тӀарикъаташна. Дела шега царна массара а Дала. Делан элчанна Ӏовди, Вели, Карбула, хассатан ИбрахӀим, Ӏийсан мел вай, Мухьаммадан мел вай, Ӏалауддинан мел вай, ШаӀранан мел вай, Салауддинан мел вай. Делан дуьхьа кхеран дуьнен чуьра Ӏехаре бахана, жегихьара, ненехьара, хассатан кхеран Ӏеха дӀахьо вай. Дела шен дуьхьа Дала мукъалахь, вешан устазийн дайша, наноша, доьзална церан дӀахьо мел вай. Вешан массеран ладоьгӀуш болчу дайшна, наношна дӀахьо мел вай. И дӀа махкахь долчу, кху махкахь долчу кешнашна дӀахьо мел вай. Докъазбайша нахана мел вай. Мел кхайкха вархӀаш нахана мел вай. Тхо юьртачуьра керла мел нахана зудчу мел вай. Делан дуьхьа Дала мукъалахь, вай санна, Делан пайхамарш Далла дуьхьа бахьана, вежарий тӀаккха. Везан Дела, воккха Дела, иштта метте ваттабай, метта ветташ болчу къобалбай, цуьнан мел бан и мел ИбрахӀиме а, церан синошка дӀакхача. Везан Дела, воккха Дела, царна гечдехьа. Везан Дела, воккха Дела, тхуна гечдехьа. Везан Дела, воккха Дела, Мухьаммад пайхамарна кху хьале хьалха даккха. Элчан уммат барт цхьаъ белахь, вовшах хезар вара хӀара бан яхьа, хетам бен. Амин. Вай Дела шена Дала ма хьехаш ду.